pinggan pagkulari perkosita sa suku kanya sa katay karinga mau lihat baris-baris tiga aja turura pangalawan malodung marsuru raja anak pargosi patentu naik kodo ulau jadi artinya bonani aris pas ada bonan di bulan jadi naik pe pasar tay maping dan nahor di hudulanna tu amang pargosi nami bison boras sipir ni todi boras 1.000 dohon di batia napura siraruru doh miak-miak asa miak matem rohanya mata di bata dohon adong di sosawati songon upalo jamuna amang raja nami RM5 situ suara lasma rohama majalo buru nami pasat temu gabi matutu jala horas jamong raja nami raja Sipulun na uli amang di so di pabor hatamu pinggap putih boras pir na purat tiar ringgi studio miasa guri-guri tino perja jauh persilupan ni raja Tuba dia malakat na dia unok na dia hatan na dok na takas mah mong raja nami marbuabuan amang pada nami nahok di ula-ulana, nahok di poda, nasomarlok bota, nahudul di batuan, hok dibongkar di rumah, pasak-sak dundang, pasak-sak kona. Amang pada nami, dison maratapak dohami, pinopar nyopunami, ima poparan, opu batu jangkar si bulut pun nahoda raja, ima dinanaing, ma buat tuan di godang nami doho ulon nami songoni masa ni hata nami jo gayo matutu jala horas ditumpa asu holong ni rohanya mata di bata ala nang dilihat do dihamu dus ni roha sedang ditahi nalaho mangulahan manang na pesta pertanyaan perpungwad dihamu amang raja Sipulun izuhungu hami pademu songon na buaton ni maung nuput na bulo ni nalahu pasahat alu-alunta to mata di bata manang tanyata asasama tutu jumpa gabi dapat berjalan asasama dia homo songon na tua asa ibu ma fora-fora tapi ma penggapasu gabi jala hors mah mamang 10 do buruna kota di bata ma tong na malepas pasu paltima belum sihala lomak ma belum nupo mangasma mati di bata di hamu raja Sipulun do buruna makorasa nang sahali jopo saha solu satu botean nunga sadaro hawu nang dari sadarion nalah mabuhay ulot teman ngobut dua di ulang di hamu marga Sipulun na pinasuna lelik mahita mangul jala satu penggabian jadi dorang sepatengal tangka mong raja nami parjulu majul hubay kam seron songkot dang napituji masih pituni lili guarna sangkat tinitang yang tak tomat tadi bata kok mahu dengan namu jalan poles tortoramu songori masih kayu padi amang raja nami maloboi nian pangidon nami amang padi nami pasat tamu ma jolo hata tuha partiket tuhami asal pangidon amis pangidon nami tuha tersongoron nya amang raja nami kalau nama nur biasa tabulahon jumulu dunia kami hano jol farjul waban godang suku bihan song godang dua itu tomat tadi bata habis nobar so pasata tahu pitahu mendok-dok gabi jala horas amang padi nami mau lihat gabi jar pertang yang mahita mangda jadi dihita setabi jomang alanungai saat kita ima tu gondang sibitu buhi gondang sipitu alu-alu ala nanang pertangiang nama hita tomata di bata para si Jawa hajala perdingga bahasa ima marhite hite gondak setangunan marhite hite gondak sipitu buhi jadi mangido hante tu hita saluhna tak pola jo hita manortor di dikion holang berdiri mahita di bagasan posisi hikmah
Jala iba kasro hatta boy do hita tong matangiang mangidu tu hatta. Asa dilihat tu hatta asa hadingganon di ulau tadi pikion mulai siap mulana sa aron judulna. Jadi taleoma partikiat to mata pargoci asa di palu halati godak suci tubuhi asa song kata situ itu matong donan nami amang padi nami raja ida bati kodo amang nama lo pasa tangyak to mata di bata pasa dalam mata yang nami marhite hite godak suci tubuhi pasa dalam
horas. masahat na gawi masahat horas sama Tuhan mamang kesanahan. Boy mau majalugod. Mau lihat ma dihamu amang padenami. Alanung nga sahak be akatang yang muna tomat tadi bata imam marhide godak si pitubuhi. Jadi saya si marohan itu hatta saya dibayar matong pumuan tahun pumuan popara no batu jangkar si bulut tuan nahu dara jaon anak boru bere do ibe bere ima popara na torok maribu saya dibayar amat tadi batama tok pumuan na pungat tahun gabi pumuan na gok asi do kolong ni rohan asia Tuhan ta diliot kuhita pengurus na salhukna dohot ruasta saluhukna diliot kuhita saluhna hasehaton gajang ni umur anak nomor sanga do guru nomor 2 tabani hasangabon sok soni saya diparbisuki Tuhan mahita saluhna tarlumobi ma dihamu ke pengurus nami tarlumobi ma tu ketua nami naik baru abang akan saya Tuhan ma Tuhan mau habisupon dia Tuhan ma Tuhan